Hello guys. Aro moi notun dikhai dibole ase. Aji tu tina laga loi kena ani ase moi. So today I'm going to show you a CIG sheet in Bihar. So let's go. This is the CIG sheet in Bihar. So in Nagaland there is 2.5 for breadth and length is in different way. But here in Bihar, even the breadth also to be a 4 feet, 4 feet breadth. See, you can see breadth 4 feet, 4 by 10, 4 by 12, 4 by 8. So many different quality and different breadth. Some are 6 by 10, length, breadth is 6 and length is 10, 12. So, हाँ? Quality अच्छा लगता है। हाँ, quality अच्छा लगता है बोल रहा है, quality। अच्छा, देख सकते हैं आप। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा है। हाँ, quality दिख रहा है। ये मेरा student है, वो दिखा दे रहा है। ये quality थोड़ा mm है, कम वाला है। ये 22. This is 22, I think. 22 mm. And this is a little, this is also a 22. 22 quality. 22 quality this is. And this is 30 quality. This is a blue one. 30 mm. 30 mm this is. Tahan design alag alag bana tu itu ase. Tahan nije banai cement lagai kena aro chana giti sutu wala lagai kena tahan nije banai itu design tu sabi. Ekdum itu nije bi banai pare. Nije bi banai pare. Ekdum bhal ase. Aro itu tu pipeline, pipe khan ki ki khan ase, itu sabi. Itu tu foam khan ase, foam. Itu ghor bana jaga te lagai foam ase itu. Ghor window khan banaile itu khan tu tai khan dorja window te itu khan foam khan apply kore. Enia hoile window design khan ulai. Enia ase, ekdum bhal ase. Aro paint bi ase. Thik ase.